tongo bathakra dikisa. Tabo, nang subangla. Ang Tripurani phaimani seibai. Khoroksa barang no naitogai. Ani ba mangke malirani. Oh haite. Inke ani nogole tama samang nangbo. Kok inke hai sibai. Rajesh podoni addressi oro kanagi dini barang no sungmale oro hi sai roza inke ba. Phai sung nai pela hata. I amamo ni nogle. Tama ba mangsa sa samang de nang hide. Inke nang labo ni tama kalai ba. Ang ke boni bwhi si. Hai bono phaya dang lang mani si bo sorji ka si wo. Call khai ke bu call receive khaya call bank bu khai pi ang ke ba. Tumarok ang tonglang nai to pas ma nai si ma phai si ko. Tama boni bwhi. Tama nang ba hai de je palma de sas nai kha kalang tama. Ba ba khai sak sak si ble ang ba. Dalaya ang kabai si sawo. Sini pangta ek po sorji ka sa. Nang bisa saya hingga sini pangta ni foto ang nono fuluk na. Ang ba bisa si sama ya koble boha ke khayu hi. Ayang parati ke ang ba si khaijak bo. Hakhe doro khaijak tong pai phi la si rung ya. Akon hindi nok sing ba pai krati. Bwrwi, tôi kia sao phải ra đi? Olay te. Thank you. Nung tụi mà khai phải vào đó. Hai. Tani bono luk mala sewana sak lang bo. Nung simuni nai tuk ti hi ho ke bana dak la ko. Tani boleh englang po muni le. Alka kabang matom le bono roi rohti alka narak lah nya. Ta ang nai bo bo hi le. Samang khai ma ro ka hama ble. Bono narak le tang nai ba. Ta su bono nung bolen nung la sewana sak lang ba. Wa na ya ble. Wa na ya. Nung sang ya. Pa nung asal acting kerang hi. Ang letawak si ko hai chi. The mana acting. Ang ba si busi malia ble. Tung ha asu acting khai wan ang liya. Ana malirani thong sai pai jak. Nung ba. Hai hi si sai pai ble. Rang kerei Bangalore thangi ajai nei hi. Ale wana kamu sapal malia. Orang lindung lekai jang matong palang bo. Ang nono tu si haza gya. Zabardos di siya ni parents rong anu nung may kai rong kaya ang te tuma kanya. Temang sa option kira ni bang sang tala sa gaya ke pai ma pa siu. I'm sorry, please. Nung ano haza yang ki ba sai pa roma ble. Ang pakatay thang kamu. Tabok ani life barwa deng terung hana ble. Boro boha ke sama na jatang nai bo. Lasi sirung yang ke. Ang nono hazang mani bagai siya ke pai ble. Nini bagai si. Ang mana di bui haza ko ha? Nung ano haza ke ba kubu si sawa nang na ble. Nung ano kubu siya rugo ba at least. Ani life barwa deng iyo kamang na ble ha? Please, I'm sorry. Sorry Sarah yako. Ang bono na tabok divorce right na. Bob divorce right na no. Segera na si divorce right na no tabok. Akay tangga ni nok ni. Ano ni niyo makhang na tay tafunong di. Please, I'm sorry.